Uaisei, tulik e kmal mesulang e kemam a kmal melemolem el er a EOC. Olengit a kuk er a rechad er a beluu me a kmal. Okay, ka me de nguu se, for some reason, alii, ungil kebesengei. Ungil kebesengei. Diak kede nguu a farm me a Minister er a Health. Oi, e er tia el ta er a issue el bo de address er ngii er uriul a dang. Okay. E lolengit er a president er ngii el uasei me de nguu a farm el mo. Okay. Kmal bleketakl a rechad el, kmal kekerei el buik. Okay. E melau ke mlo. E melau ke mlo. Okay. E er a ki mla er mei. Mister Tulik el uasei me lenguu a farm me a Minister er a Health. Okay. Kmal mesulang. Kmal mesulang. Okay. Well, Gaffar. Kam soda e er a Alice. Kmal di ngar er a mla mad el chad er a COVID el mo er aika kora kmal diak a ere. Ere kede omdasu er ngii, e? No comment for now, e. Okay. Ng di sei kede tilii, e, Gaffar, ka me a Rita, me kemiu el ngar tiang. You know, a media er chelechang a kmal mla mo diak sebeched el mertidel. Ng di a chad a di nguu a document e ousbechii. Se er a knguu tiang, tia mle er a, mle email el mer ngak me ak. O, me ak se tiang milekera me, di mla, e kora diak a press release el kuk kmal di mla er a president me a kumdasu a director. Director me a president a ngar er ngii a signature block er tir er a chelsel sei kid el babier. O, me di dolengit a chad er a beluu el uasei bo lemeklou a rengmiu, e sola e kid tia el soad a Gaffar a bo el minister, me becherei me loungerachel er ngii, me a Rita, e sola e a lsekum ng mla mo over a 1 year el safe and sound, kid tia el dirkak a mo smecher, dirkak a demad, me ng every day we take a chance of trying to open our doors and welcome our customers and tourists and our children and our relatives back home, and I think that's a good thing. And if we have to die, all of us die, we will die, all of us. Nobody gonna stop that. Me de kaingeseu, bedol ngeseu er a rechad er a EOC me a Ministry er a Health. Me a lolengit. Okay, now back to you, Gaffar. Kmal mesulang e Tulik, e, unfortunately, sei kid a kuk ngar er a overhead el ngar er ngii a code blue er a ER. Okay. Te se bebil er a taem e kede kmal mo simbai el kirel a rakt el dirkak el mei. Merekong e mla beso sei kid el di mla oltilech er kid er a 2019 me a uchei er sel me er chelechang a dirk kired el omdasu. Dirrek el di nguu el mo er isei kid e Tulik e bai dolemolem el ask er a Olkeriil me di lmuut el kora meketeklii sel process er a kuk uase tirke el ngar er a ikrel Belau el sorir el mei me ng kmal mekerang. Okay. Okay, sulang. Sel a Tulik me a di lmuut el meketeklii, ak medengei me a ungil a feedback a kureor e te di omekedong el uase a ulemes er a talk show er kau me a Gaffar me a Diaz. Okay. Tirke el mei er a Belau a kmal omes er tia el show, orrenges er ngii. I see. Ng sola di lmuut el meketeklii el uase ng kmal simple a steps. Okay. Mo er a www.palaugov.pw/travel, e apply, ng ngar er ngii a application form, e domekedong er ngii el kmo quarantine certificate application form, e ke send er ngii, ng okiu sel beches el directive el 13-21, e ke send er ngii el mei, ke complete er a form er kau, oderuklii el mei el obengkel a proof of vaccination er kau. E kirel sel last el orus er a vaccination er kau, el omngiluu er a 14 days before sel bo mngasech a skoki el mera el mei. A lechub e ke ngiluu sel Johnson and Johnson er a 14 days before omngasech a skoki el mera el mei er a Belau. Sel modurokl a ikel mei e ngak a ngmai. Me ak mes, e odurokl el mei er a EOC, te confirm. And then, e ak odurokl el email el mo el uase ke mla pre-approved, me bo mbook er a ticket er kau. E a booking er a ticket er kau, a kmal di kau el oungerachel er ngii me a United. Okay. Sei kid e ng mo er ngii a telkib el omengiil. Le kede mengiil er a 3 days before your departure, er sel beluu el omngar er ngii, el kau el send er el mei er ngak a PCR test er kau el negative. Sei kid el PCR test er kau a kirem el nguu er a no more than 3 days before your departure. Okay. E ko er a chedaol el odureklii a result er kau el mei er ngak, e usually ng take about 24 hours or so. Okay. Sel mo el simbai er ngii a rechad el ng kmal mo kmeed. Uaisei. Hale, se mdu el uase send er ngii el eko er kau. Ng sebechir el send er ngii el email el sei kid el document el eko. Oi, kmal mo bleketakl el uase kede email el mei er a quarantine@palaugov.org. Okay. E plus e tirka el ulengeseu er tir el apply a blechoel besterir a dengua er ngak el mo er tir, me a Facebook er ngak er tir, me a WhatsApp er ngak er tir. I see. So we've been communicating more than one way. Okay. Sel denguu se kid el negative test result er kau, e kora ngak a mo odureklii a approval, entry approval certificate signed by the Minister of Finance el ekong, e se kid a lousbech el mesang a United er kau el mo ngmasech er a skoki. Okay. That's the last part. Okay. Ka hale, ngak a buik er Belau, e sola e ngar er a Merikel, e kid a ngar er a kakerous el time zones, ngar er ngii a tiang el obis er kau ng open 24/7 el sebechir anytime e te oudengua el ekong, me a lechub e te meluches el ekong, me a lechub e te send a message el ekong, 24/7. Absolutely. Ak di ngak a di check er a diak el sel off internet, unless e ng mad a dengua, ak charge er ngii. Okay. Ak di omes, ng di kede mo understand el uaseng. E kid a soak el, ak mla dulii el mo er tirka el kuk ngar er tir el mera el mei er a Midori. I see. Uaseng, me ng di ngak el tang, e tir a 100 some. So, priority questions me a priority handling a mo er tirka el customers, passengers. Okay. Diak el sebeched el entertain a rokui el questions when really ng diak el affect er a flight er kau or affect er a application er kau. I see. Especially ka kid el kuk ker el mo imiu, mo mesaod a rua kahol me a ngerang, a kid a diak answer. I see. Tia kid a question, me di iuing. Ka bo. Ng mle uase, what is the time frame between submission of application to notification, reapproval or disapproval? Okay. Let me tell you, uase ngak a dirkak send the approval el mo er a rechad el mei el ngar er a June 10 flight. Ng dirkak send er a pre-approval el mo er tir e tir a mle apply er a uchelel a May. Oh, I see. And this el auto response a dmu er kau el kmo se sulang er a application, e sel bo el temem, e aki ouchais er kau. Oh, I see. And we're gonna get there. Me di mei tia el mei, kumdasu a mo sebechek el rokir, tia el rokir el planning er a Midori er a klukuk, me sel bo kmerek, e ngak a kuk omuchel er a June 10 flight. Okay. So it takes a little time. Ak kmal, I'm gonna probably finish, e ng ulemesabit el ng kuk mo oungerachel el mesubed er tirke el orrenges, uase tirka el merekong el ngar er a Midori flight, ngera te mo expect. Ng di ng soak el ouchais se tia el process er a quarantine certification a evolve, we're building on it. Telkib e ng lmuut el mo beot er a kau el passenger book, kau el passenger communicate el mei er a Belau, and try to make it as easy as possible. Telkib el mo betok er a one el chad a oungerachel er ngii. I see. In the near future, hopefully by end of June. A dang e, Tulik. Okay, I see. Okay. Sulang e, Olkeriil, Quarantine Certificate Coordinator, Republic of Palau, Ministry of Finance. E, ungil kebesengei Tulik, Peter, me a kmal meketeketang. Oi. Tia ke make update, e ng di kuk tia el techall e kuk update e kau tia el dirrek el mei er sel email chain er sel monthly airline schedule. I see. Oi, me a ngar er ngii ikel flights el mei er chelecha el week, e ikel, sel Cambodia Airways, me ng ngar er ngii sel correction el Tiger Airways a mo Cambodia Airways. I see. Me a Malaysian Airways. A klukuk a sel regular cargo flight er a 5 o'clock, e mei er a 5 o'clock e mei er a 6. E a Malaysian Air el kmal di ferry in e live out, el me repatriate er a Chinese nationals, a mei er a 3 o'clock e mei er a 4 o'clock. E a Cambodia Air el mei er a Sebadong a mei er a 2 o'clock e mei er a 3 o'clock, el dirrek el ferry in e live out, el di repatriate a Chinese nationals. I see. E ng ngar er ngii sei kid el United el mei er a kebesengei er a late Sunday night, e return er a Monday morning. Me a ki mo olengit er ngii er a other airport. Oi. Me a mo oungerachel er a airport operations. A dmu tirke el mo merael, a ki mo olengit er a rechad er a blirir me ng te kmal di me drop er tir e merael. A lengar er ngii a require assistance er a passenger el mo merael, a ki olengit er ngii el family member, me ng sebechel assist el di one per family member, a lsekum ng kuk telkib el betok a techellel a chad el mo merael. I see. Ng di kom drop er tir er a curbside, e mo er a parking lot, me kom park er a mlimiu, e outang el me assist, me sel bo el merek a check in, e mla mo sebechir el merael. E ngike el family member el merael, sel once el check in, e ng ki restrict a movement er ngii me ng diak bo ltobed e bo ltuu, e bo ltobed e kmal di ngar er a chelsel a tia el main terminal building, e mla require er tir el oumask, oumera United, me te locha ikel mask er tir. I see. E mask el mo er a departure lobby, me te ngar er sel process er a immigration me a security screening. E mengiil er a temel a skoki el mo merael. Aki kmal olengit er a mui el cooperation er a rechad er a beluu me te oltirakl er sei kid el kmal di medrap er a rengelekir, me a lechub e te family member, me a lechub e te associate er tir, e merael, le tirke el kuk ng soad el clear a terminal. I see. Tirke el kuk family member el meltak er tirka el chederir. Diak ki bo mchelar er tir el me tmuu er a terminal building. I see. Aki mo olengit er tir me te ngar er a parking lot, e mengiil, me sel clear, sel health screening process, me a briefing process, immigration process, me a customs process, e te mei el me tuobed e mochu sebechir el mei er a parking lot. I see. Kngtil a eanged a uchul me kede kora medengei el kmo a rechad a mo telkib el kmo uchul me kede di iteral el restrict er a rechad el mei me te congested er a medal a terminal. I see. E katotad a rechad e tir a me tuobed a rechad me kede kmal ask er a full cooperation. Me ng sel bo el ready a rechad el pick up, e kom tuobed a parking lot el kmal di mei el otekterir a medal a di one el chad el me assist er a family member. I see. E pick up er a telechelir me a kloklir e merael. I see. El a question a uasei, Ali Restaurant a ng diak el open me ng diak bo mngasech el mo er sei, osiik er a restaurant el open le ng close? Correct. Ng diak a, ng dirkak ki bo open a commercial operation er a tenants er a terminal building. I see. Aki omes er tia kid el kot el flight er a allow er a kuk di vaccinated passengers, e omes e kuk assess er a risk, e mo sebeched el kuk moving step, a small step forward, e mo ngar er a operation er a airport a kuk bo domes er ngii er a ikal business. I see. Di as of now, e ng diak a siobai el open el kirir a public me a traveling, a ng di ngar er ngii a mekekerei el shops el ngar er a departure lobby. I see. El sel once el chad a pass a screening, me ng dikea el lmuut el me tuobed, unless for emergency purposes only. I see. E ng ngar er ngii a kekerei el shop me a duty free el accommodate a snacks me a drinks me ng sebechir el ngar er sei until e mo temel a departure. A duty free ng open? Yes. Okay. Sei kid a di chimo el open el sebechir el ousbech er ngii tirke el mla. Me a sel kekerei el shop el Ocean View. I see. Oh, I mean, correction, Blue Corner. Blue Corner. Blue Corner. Okay. Olterau me a rameng me a kora light snacks. Okay. A Blue Corner ngar er a chelsel a main terminal, ngar er sel lmuut el terminal. Tia ngar er a chelsel a security departure lobby. Ng di ngike el chad el mo merael, once el pass a security screening, ng dikea el sebechem el lmuut el me tuobed. I see. Unless e ng kuk ngar er ngii a emergency, worst case scenario, el di case to case el emergency, kede handle er ngii. Okay. Hale, nguu tia el call, e. Alii, ungil kebesengei. Ungil kebesengei, ngera belkul, ngera belkul a COVID-19 er a beluad e kmal di kuk a rolel a airport, me a tir a soad el ousbech er a rengeleked el ngar er a road el mei. Okay. Again, we got your question. A tang, e, sulang. Okay, ka far ka me answer se, me a lechub e ng, me answer se, se ngera me ng diak a COVID er a beluad e merekong e tir a kmal kom meruul aika el betok el kora mangkii business. A lak ng sebechir el explain, ak explain e ngak a betok a common sense er a bdelul. Caller, e sang, ng dirkak el bo er ngii. Me kede prevent, kid a kired el prevent, me kede slowly but surely kede open er tia el chesimer el mekekokid, orrenges a tekoi er a science, e merekong e mekekokid el take a chance, e di meluluuch el uasei lak lsiseb er tia er a beluad, ng di kede treat ourselves like already here. Le kede ngar er a prevention. Oi, me ng me bo el klou a rengum, e solang e tirka tia a rua Gaffar a diak el sorir el omeskid a hard time, dirrek el sorir el meskid el free el move el here and there, me ng me de besterir a techall el uasei te melasem el ousbech aika el tekoi er a science, e sola e moving forward for betterment of our social lives and other things, e. Me de besterir a techall el rellii a urerir el oltirakl aika kid el tekoi er a science. A dang, e, caller? But now back to Gaffar. Mesulang e Tulik, di me di de meketeklii el mo er a rechad er a beluu me a rechad er a beluu el uasei. Oi. Tirka el mei, Oi. Diak el mei el mo quarantine. Le sei kid el beches el regulation me a directive el uase te fully vaccinated. Oi. Di tirka el mei, e te mo er a restriction of movement. I see. Me a uchul me kede restrict er a rechad el Oi. Te dirk ua el ngar sei kid el restriction of movement, me ng declared, e mo er a rekeblirir, e 7 days, 7 days el kede mla smodii tia kid el ROM, el restriction of movement, ng kmal kirir el di ngar er a rekeblirir, diak el teloi er a seked, te diak el kirir el mo er a kemeldiil, diak el kirir el mo er a rua omengat, di ng sebechir el mo er a ikei kid el essential, me diak el kirir el mo er a church, di ikei kid el essential travel el bla desaod el uasei ng sebechir el mo er a grocery store, el mo mechar a groceries er tir, pending el uasei ng ungil a lebong sel lak el peak hours. Ng sebechir el mei er a hospital a lsekum te smecher, sebechir el mo er a bank a lsekum te ousbech el mo er a bank. Oi. Di sei kid el 7 days e te ngar er a restriction of movement, me ng kirir el oumask a lsekum te mo er a ikei kid el essential travel. I see. Sel mo ongeuid el klebesei, sel 7 days er tir el ngar er a Belau, e te me nguu sei kid el test, sel ua el kora test er a COVID, I see. PCR test. And then e sel lsekum ng negative, and then e te mla mo free el mla mo sebechir el mo teloi er a beluu. E sei kid el mulekoi er ngii e Tulik el uase kede ngar er a prevention, kede mitigate, kede meruul aika kid el ultuil er sel kekerei el techall el uasei ng locha sebechel ngar er ngii a techellel el mle smecher e dimlak le catch er ngii er sel test el 72 hours, me a lemei e ng ngar er ngii a techellel el smecher e after 7 days e de test er ngii e ng sebeched el medechemii a lsekum ng smecher. I see. Sei kid el ua el restriction of movement, I see. Meskid a ng ua el kora meskid a assurance el uasei a bo doruul a contact tracing a lsekum ng positive, e te di mekesai a rechad el mle contact er ngii. I see. Me ng mo manageable a ureor el doruul er ngii, le te kuk di mekesai el chad a mo er a quarantine le te contact er ngka el positive. I see. Me kede ki kmal melemolem el olengit a klou el reng er a rechad er a beluu. I see. El uase me dekaingeseu e dedak el oureor. E ng mera el kede kmal semeriar er a rechedad el ngar er a outside el mei. Ng di me de beskid tia kid el kuk techall, me ng dirrek el kora a ua el added el assurance el mer kid el uasei a lsekum ng me soiseb me kede dongchii, ng di kede ua de prevent er sel spread er a beluu. I see. Oi. Kede contain er ngii e merekong e keep him away or her away from the public, e. Ng ngar er ngii a dirrek el, e ng diak bo kusaod er ngii er a kumdasu a ikakid el diak el through a press release a sebeched el debechem el tobed el mo er a public e sola e ng dirrek el sebechel stir up things, el which is bebil er a taem e ng diak el mera, aike fake news, e. Le ng dirrek el ngar er ngii a ngiluu el kebesengei el kirel a sei ng mla mo er ngii a case er a Belau, e I don't think that's true, le ng dirkak a ta el mo ouchais el uase ng ngar er ngii a case er a Belau. Uaisei, ng dirkak a kim dengchii el uase ng case, aika kid el 5,296 el test el bla deruul el up to el sils, me a ngar er ngii a 95 el liluut el me test er chelechang. Ng dirkak a medang el uase ng smecher er a COVID, COVID-19. Oi. Ak di, ng diak me kulengit er kemiu el sebechem bo lemeklou a rengud e kede blil a ultelechakl me a ngerang, ng di, you know, we've been doing this for over a year. E so far so good, me ng mo klou a blil a komi er kid a. Ka far ngak ko, mo klou a blil a komi er kid, ngak a mo klou a blil a komi er ngak me sel lemei a ikakid a kuk di kmal mei er a chelsel a blil a komi. But anyway, though, ng mla mo diak a questions er ngak, e lsekum ng dikea a comment er kemiu e sola el sebeched el rokir a program er kid. Tia kid a di ta er a ker e Tulik el uase el a tirka el smecher, medical referral patients, el a kuk el bla close a Taiwan e ng locha ngar er ngii a flight el ngar er a Taiwan el mo er a Guam, e te kuk ngar sei kid e osiik a rolel e me remei. I see. Me ng a kumdasu, oi, ng locha ngar er ngii a flight el ngar er a Taiwan el mo er a Guam. Engdi diak a flight er a Taiwan el mo er a Guam. O, ng diak a, ng kirir el mo Siabal e Korea me ker me ker. Engdi a kumdasu a Officer President a kora melasem el omes er se ng ua ngera a techall el lmuut el mo er sel medical charter system el lak a scheduled el flight, e ng mekerang a kuk de charter a skoki el di oltak er a resmecher el mong e mei. I see. Sei kid a kuk kora lomes er ngii er chelechang. Tia el osiik a rolel a kora ukeruul er a Guam me a Hawaii el telkib el meringel. I see. Betok a chedechedelel a tekoi er a ua insurance me a aikei kid el kirel a bai kora klou el ureor, ng di ng sebeched el dirrek el omes er ngii for future kora alternative medical referral program, since ng Taiwan me a Huriping el di dul mla shut down for now. Me a ungil a question ngike kid el oker, ng di a kumdasu e sei kid a kora domes er ngii er chelechang el uasei mekerang e de resume er sel kuk di charter el mo er a primarily mo er a medical referral me a patients me a escorts back and forth. Okay, sebechir el prioritize, let's say, ng ngar er ngii a chad el smecher e merekong e sei, well, ng diak el sal kmal kora serious me ng soal mo er a ukeruul er a Hawaii me a lechub e ng Guam, e sola e ngar er ngii a cargo insurance er ngii me ng diak lousbech er tia el insurance er kid me a lechub e ng sebechel combine a kid el teblo el insurance, insurance er a government me a insurance er a cargo me a lechub e ng private. Aike el sebechel dirrek el government a ngosuir a chad el di ngii el meleng er ngii e merekong e tuobed er a Belau el mo er a ukeruul er a Guam me a lechub e ng Hawaii. Aike el sebechel mo er a discussion, oi, ng kora president a kora mla ouchais el uasei, el kora mo start el omes er a uasei, ng ua ngera teletelel a de refer a rechedad el mo er a Guam me a Hawaii, el kora uaisei situation er a Taiwan. A kumerang el uasei a ureor a mla muchel el kirel a omes er sei kid e dulii. Oi, le ngar er ngii a ikel simple medical issues, for example, a broken bones, they can go to Guam and have it fixed. O, me aikei kid a sebeched el go through, e le ng diak a bone doctor, ng diak a toktang el ngar er a Belau, me kede blechoel el refer them to the either Taiwan me a lechub e ng Huriping. Ng di ua aikei kid el diak el serious el health issues a sebeched el mo er a Hawaii me a lechub e ng Guam, why not? Ng di ng ousbech er a assistance er a government el clear the way me ng mo beot tirka el smecher el tuobed el mo osiik a tekoi er a ukeruul. Te kora di uldasu. Uaisei Tulik, e kid tia el kora mla mo ungil a ureled er a omerus. Uaisei. Dirrek el kired el kora ultuil er sei kid el uasei a chad el kuk tuobed e mla merus a dirrek el ungil a techellel el lmuut el mei er mei. Alta ng diak el di lebong el tela el days el lmuut el mei er mei. Dirrek el sal kmal mo kora ulterekokl a temel a United el mei er a Belau, ng di ng sei dirrek el help a lsekum kede mla merus e ng telkib el klou el rengud el merael el mo tuobed er a Belau e lmuut el mei, lmuut el mei soiseb. Kede lekuk e tia kora di, you know, crazy questions in a sense. Ngak a ngiluu a orus er a Belau e tuobed el mlo er a Hawaii. And for some odd reason, or reasons, e ak mo smecher. Ng dikea kluut el mei er a Belau a lechub e ng what? I have to stay there until ak mo ungil e mo sebechek el mei er a Belau, ng ngar er ngii a kora restrictions er a ta el, a lsekum ak mlo positive e ng diak sebechek el lmuut el mei er mei. Er a ko se ke mla merus er tiang, and then e mo smecher er a COVID. Uaisei. And then e ngar sei e mo ungil. E mo ungil. Oi. As long as a PCR test er kau a yield a negative, e ng sebechem el lmuut el mei. Sebechek el lmuut el mei er mei, e? Oi. Okay, all right, makes sense. Le chelechang a Merikel a di sei kid e ng ua el 14 days after, ke mo smecher after 14 days, e ng ua el bla consider er kau el uase ke mla mo ungil. I see. And then most er a ikel losaod el uase ng breakthrough cases me a lechub e ng tirke el mla vaccinated e mo smecher. All right. Tir a asymptomatic, ng diak a symptoms er tir. Okay. Di mekesai a kmal mild, mild a symptoms. I see. Most likely, kmal di kekedeb el time e ke mla recover, e. I see. Most likely, tela el, ui, le ke test, e mle test el negative. I see. Kafar, a retail sel longedecheduch e ng ngar er ngii sei kid el noise el kmal loud, me a lsekum ng ngar er ngii a temem er a klukuk e mdu er a rechad er a PNCC me ng check er a, el a sel mongedecheduch me a Olkeriil me a longedecheduch me a Peter e ng kmal clear, diak a problem. Sel longedecheduch a retail e ng merrumk. A kmal voice er ngak. Diak. A kumdasu e ng locha loose wire or something. O, le tirke el tebe. Kmal hit er ngak, voice er ngak. O, e sei kid el kuk mla mei. Sel taem el dula a, me ngii a tmuu. Oh, ai. Di anyway, ng sebeched el remenges a tekoi el melekoi me ng diak a problem. E le ki mo omes er ngii a Tulik el tang a riter a ngar er ngii a lusuai er ngii el diak el sebechir. Tia el kora bias el di soal a sal. Diak, diak, diak. Diak, ngar er ngii seriously, ngar er ngii a lusuai. Ng kora teletelel a lusuai. Okay. Okay. Diak, ng kora dikea ker e Tulik me a lsekum ng. Okay. Dirrek el dikea ker el ekong el sebeched el kuk mengesimer me a next el talk show. Okay, you guys doing a good job and you have a nice evening and we'll see you again next time. Sulang, Tulik. Okay, bye-bye. Bye.